Labu lachiya nung hai bwrwi rok. Hey! Hello dolok, hai hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe dolok tini ni video hinkhe chini Raj bai bo joli jakha, kaisa bukhukjwk no belai no ri bara kanmani nugui nai, ri bara kanwi nai video khaimani nugui nai belai no joli jakha bo. Hinkhe bukhukjwk no bo kutukha, mo hai khe ri rok ta kandi. Ri bara kankha hinkhe social media o ri bara kanwi nai ta nukjak di, betlai over khe ri kano, mo hai rok hinwi nai bo belai no joli jakha si Raj bai, hinkhe bo hai hinwi nai bwrwi no bo saka bara kanwi nai, mane video rok ta khaidi aswk short short ri kanwi nai, hinkhe video khaikhe hinkhe kaham khe ri kanwi nai video khaidi hinwi nai bo kok kwchar kha Raj bai, hinkhe Raj bai ni kok norok khwnai manai, norok o video ni bisingtwi hinkhe norok video full video naidi hinkhe norok sai manai, hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainadi, like, comment tai share khaidi, hinkhe phaidi bisi leriwi video nailaigena Raj bai tamo tamo hinwi nai bo kutukha. Uff! Ang jino ta nukthung, hwnkhlai abono nuk nugo. Tamni jani ani kwpalo mang, ani mokol bwskango mang phai phai rwo. Ani ni kisa norok, ni naithokni. Teibo naithok luk khlai phaikha bo teibo tai masa. Ani ni kisa, naimani sadi. Phung kaham, good morning. Kaisa kok sana muchungo ang. Norok le tamo swngjakha ba ano le tei je jaga phano ani topic twi, baksa khe AI twi tamo tamo rok khaiwi photos rok nukha, jatre pot nukha, haiphano ang bo ignore khaikha amtwi rokno ang bo try khaikha ang bising bising twi ang ignore ni theke ignore no rwi tongo ang onek try khaikha amtwi rokno je bui rikhe ba tam tong amtwi rokno baksa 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 ba khugo khwnao ang onek khugo khwnai naikha. Ema, o bwrwi le biti hai. Oma, o bwrwi le biti hai. Nwng le ani tomung saide man ba ang biti hai hinwi. Saide man hino ang biti hai hinwi, ha? Saide man. Boni tools rok, bo video rwkha hwnkha hwnkhlai. Bono amtwi hai rok le comment ta khlai di hu. Swba jani bo naithok laba bono video khlai kha. Bo naithok twiba bono video khlai kha. Boni post rogo thangwi ang kisa pori naimani. Bo modeling hu modeling. Bo chini Tiprasa rokni rignai risa rok. Tubui nai last di ang khlai. Ya. Swkani. Aborok kano. Nwng modeling khle modeling. Kaisa modeling content rogo thangwi nai phano modeling khlai di ta hano. Nwng imtai Facebook rogo phai nai, imtai hai khlai hai langti langta rok khlai rwkha khlai buji nwng tai naijago hai de. Hai? Amtwi hai hwnkhlai ba o nini bura phano si nini parani dada bura phan si. Naisle jaknai bile nono. Hwnkhlai bui tamoni naisle jakya khanai sagadi. Norokno ang khub bujai manliya tai. Busuk bujai sinai sadi. Norokni a pink colour rokno, o imo twi rachikjak, bangnwi bangnwi khlai nukjak bwle kainwi kainwi. Aborokno nukha hwnkhlai chini motokwi phaio. Norok bujinani se resa sinaiya. Aboni bagwi chwlarokno amtwi rwkhlai ta phunukdi. Norok amtwi ani phunukma kha hwnkhlai waisa langti, langta khlai chekoko, khlai chikuku, khlai chirinai. Lama pasra asugwi guri di kobor hai khlai. Bujikha de, ha? Norok boni post rokno amtwi hai khlai rwkha hwnkhlai ang dukhu nango. Next time amtwi hai khlai ta rwdi hu. Amtwi hai sabo rwya tongnai ba? Hai? Sabo rwya tongnai sagadi. Nwng video rwmani si hai jai ta. Nwng photo rwmani si hai jai ta. Pant kanwi rok. Kunu dino nijini privacy rokno phunugo hai de. Nini abo manima langti phunukmani hai se wngwi tongkha. Nwng tai kisani bagwi a pant no ta kansidi. O swkangni o ari no bo ta chumsidi. A pink colour no chummani sle chumya tongdi nwng. Lala khlai phunukdi. Tharai, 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 tharai. Eheklai phunukdi, eheklai. Eheklai, tharai, tharai, tharai khlai mwsai phunukdi. O kuluk thui, o kuluk thui. Abo phunukmani sle imano heklai tharai khlai khulogwi nai. Tharai, tharai, tharai. Eheklai phunukdi. Abo lachiya ang baba se khutui rok se musunani muchuk blai. Ha lup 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 se ang thayani dehor rok bai tamni jani. O ani parani chwrai rok nukha hwnkhlai nono busuk khusi nangjak si, nini manisa rok nukmani. Aboni bagwi lang khlai phunukdi de. O rignai rokno thukrubui nwng modeling hinwi modeling khlaimani sle. Aborok hwnkhlai chini pura chini culture rok pura lachi nugwi thango. Aborokno nwng a rignai rok ta chumdi. Nwng modeling jaga thangwi nai modeling rok khlai sidi langti langta khlai. Labu lachiya nwng hai bwrwi rok. Hey! Hinkhe dolo norok nugwi mankha na video, Raj bai kutukmani, hinkhe norok bahai wngjakha video, hinkhe video naithokjak, hinkhe norok subscribe, like, comment khai thani, hinkhe bell icon bo sini ridi, mohai video norok nai mani bagwi, hinkhe tini bagwi aswk nung sinai video, hinkhe next video teisa malai phinai.